dia strike juga dia. Ekspedisi 100% wall fishing kali ini masih berada di salah satu sungai arus deras yang ada di Sumatera Barat dengan target tentunya ikan-ikan predator yang mendiami sungai-sungai di sini. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Rudi dan ini hari kedua. Saya berada di salah satu sungai arus deras yang berada di daerah Lubalung, ya. Nah, kemarin kita sudah dapat beberapa ekor dan rencananya pagi ini pukul 9.45 menit. Kita akan coba mancing lagi di sini. Mudah-mudahan ada sambaran dan strike-nya. Oke, bagaimana keseruannya? Saksikan terus di 100% Fishing. Oke. Kita sudah sampai di seberangnya. Nah, kita kalau mancing master ini memang harus sedikit silent ya. Kalau bisa dia nggak bisa tahu kalau kita sudah memasuki kawasannya. Nah, dia berada di ujung sana, ya, antara batu itu, sepanjang batu itu dengan batu yang di ujung sana. Makanya kita jalannya ngendap-ngendap juga nih. Jadi dia nggak tahu keberadaan kita. Nah, ketika lurnya, ya, hari ini saya pakai mini popper ya. Ini mini popper dari Daimaru. Nah, mudah-mudahan ada hasil. Nih, kita pakai ini. Nih, hari ini saya pakai mini popper ya dari Daimaru. Dan ini kemarin sudah dapat 4 ekor nih pakai ini. Ayo. Kita coba masuk ke dalam air ini. Oke. Nah, dia berada di ujung sana. Nah, itu spotnya ada di depan kita sekarang, ya. Itu di depan. Jadi yang harus kita perhatikan, ya, dia selalu bersarang di sekitar batu-batu seperti itu, ya. Kemudian ada pohon-pohon yang berbuah. Nah, itu di atas kan ada pohon-pohon yang berbuah. Nah, dia kadang memakan buah-buahan itu. Jadi berkemungkinan dia memang ada di sana. Ayo kita coba ya. Tapi sebelum kita coba ke sana, kita coba cast dulu sebelah sana, ya. Di situ tadi juga banyak. Yes. One cast of the day. Coba kita maju sedikit ke depan, biar jangkauannya lebih dekat. Nah, itu tadi di depan itu ada yang jatuh itu. Sambarnya guys, sambarnya.
dapat ya. Gokil. Kita dapat. Nah, ini dia. Ini. Nah, ini dia. Ini ikan maser ya, dengan mini popper dari Daimaru. Oke, yuk kita lepaskan. Nah, ini dia. Oke. Yuk, sekarang kita lepaskan. Kita lepaskan dia ya. Nah, ini ikannya. Ikan maser di Sungai Arus Deras. Mudah-mudahan dia dapat berkembang. Oke. Ikan maser tergolong ikan omnivora atau pemakan segalanya, dan ikan ini dapat mencapai panjang lebih kurang 1 meter. Namun, saat ini sulit untuk menemukannya dan populasinya sangat terancam akibat penangkapan yang berlebihan. Keren. Hihi. Awas hook, Om. Awas hook ya. Tajam itu. Tunggu. Tajam. Luar biasa Om Haris. Akhirnya dia strike juga dia. Waduh, kena semuanya. Taruh, tunggu. Awas kaki. Jaga. Nggak apa-apa. Sambil pusing. Gokil. Mantap. Ya. Ini kayaknya udah makin gila dia nanti. Hah? Ya kan? Selanjutnya kami meneruskan perjalanan menyusuri Sungai Arus Deras ini ke arah hilir untuk mencari ikan-ikan target, dan ternyata Push. Oh, kadang. Babon. Aduh, luar biasa.
Gokil. Hah? Tidak mudah untuk mendapatkan ikan ini karena di samping arus sungai yang sangat deras, tenaga ikan ini juga tergolong sangat kuat sehingga perlu ekstra hati-hati agar dia tidak terlepas. Mantap! Dengan kondisi sungai yang masih alami dan terjaga, sayang untuk dilewatkan spot-spot potensial yang ada. Dan lagi-lagi, strike! Oke, berakhir trip kita nih setengah hari baru ya. Ini sudah menunjukkan jam 12 siang dan kita istirahat dulu sebentar sambil makan. Kemudian nanti setelah makan nanti baru kita lanjutkan. Nah ini sepanjang ini ya, di sepanjang sungai tadi saya dapat itu satu di lubuk itu ya, ada besar. Oke, bagaimana keseruannya? Saksikan terus di 100% Wild Fishing. Gokil. Do. Bawa kanan. Ah, tuh, masukkan itu, pinggir. Besar. Ini kupu. Grip bang. Tas biru. Tas biru. Ada tangga sama grip.
Keren, keren. Oh, besar ya. Oh, babon dia. Oh, babon. Ini apa aja? Longgarkan bukaannya. Nah. Angkat ikannya. Ya, angkat. Oke, berakhir trip kita di arus deras di daerah Lubuk Alung ini ya. Saksikan terus di channel 100% Whale Fishing untuk trip selanjutnya. 100% Whale Fishing, go!